بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد. ريفيجن جونيور 5. طبعا في ناس امتحنوا، في ناس هيمتحنوا ان شاء الله رب العالمين الاسبوع اللي جاي لينا احنا اداره شرق. خلاص. ساينس جونيور 5 ريفيجن دي جميله جدا، هنحاول نحلها مع بعض ونحاول نستنتج ونشوف الاسئله المهمه اللي ممكن تجيلنا في امتحان الساينس السنه دي ان شاء الله رب العالمين. يلا بينا نبدأ. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد. أول سؤال تشوز. احنا عارفين طبعا الامتحان هيجي على شكل 3 questions، 3 أسئلة، كل سؤال مكون من 5 points، 5 نقط. تمام، وكل سؤال متقسم ل A و B. ماشي، ده السؤال الأول، والسؤال التاني برضو A و B، والسؤال التالت برضو A و B. متنوعين طبعا ما بين التشوز وما بين الساينتفك تيرم وما بين الماتش ايا كان او كومبليت ايا كان. ممكن يجيب لي سؤال جيف ريزون، ممكن يجيب لي سؤال وات هابن، وهشرح لكم برضو معظم الجيف ريزونز المهمه اللي موجوده عندنا السنه دي ان شاء الله رب العالمين. يلا نبدا كده في التشويز ونفسر كل الاسئله اللي موجوده قدامنا ديت، ونحاول ان انا اخلي لكم نسخه ان شاء الله رب العالمين من المذكره دي، جزاه الله خير اللي عملها بجد. يلا بينا. نمبر 1. The dots of plant get water and nutrients from soil. ايه اللي من البلانت get water and nutrients from soil؟ جزء من النبات get يعني بيحصل على، بياخد الووتر والنيوترينتس. يا ترى الروت ولا stem ولا leaves ولا flowers؟ Who can get what? root. You can answer. So the right answer was root. انا عارف الروت طبعا absorb water nutrients from soil. اوكي، انما الستيم ده ترانسبورت، بينقل بس من خلال الزايلم فيسلز، وكمان سبورت بلانت. الليفز ميك فوتوسينثيسيس بروسيس، انا بقول لها تعظيم سلام دايما. الفلاورز معروف طبعا هي الايه، reproductive organ of the plant. reproductive organ of the plant. ده نرجع بعد كده ل question number 2. هنا plant make its own food by the process known as what? Plants make its own food. Plants make its own food. النبات بيقدر يصنع الغذاء بتاعه بطريقة بسميها ايه؟ respiration ولا absorption؟ يعني respiration تنفس، absorption معناه الامتصاص، ولا photosynthesis process ولا digestion؟ يبقى على طول مين؟ photosynthesis process. okay. after then here plants take. النبات بياخد ياخد ايه from air to make its food؟ من الهواء بياخد ايه؟ الووتر؟ لا طبعا مستحيل. الاكسجين ولا كربون دايوكسيد؟ So the right answer was carbon dioxide gas. Right answer carbon dioxide gas. Number 4. Water and nutrients are carried from roots to leaves. يا ترى مين اللي بيشيل، مين اللي بياخد الووتر والنيوترينتس from root to leaves؟ اللي بيوصل ما بينهم stem ولا soil ولا fruits ولا flowers؟ طبعا مين؟ طب اي جزء في الستم لو سألني كده مين اللي بينقل النبات upward، على طول بقول مين؟ زايلم vessels ديت upward دايما، ايه؟ upward from root to leaves. Number 5. Who can answer with me? Number 5. Sunlight طبعا ده أهم حاجة. And carbon dioxide gas is collected by plant. يا ترى مين اللي بيجمع، مين اللي بياخد الكربون دايوكسيد جاز والsunlight to make its own food؟ a root. ده يوصل له الشمس ازاي؟ لا طبعا stem ولا leaves؟ الله عليها leaves، هي الملكة عندنا في الشجرة نفسها. البلانت leaves. Okay. The roots of plant. الروت of plant الجذر بتاع النبات هنا absorbs بيمتص ايه from soil؟ oxygen. wow no. water ولا sugar ولا carbon dioxide gas؟ so the right answer was what? water. Number 7 here. The tubes الأنابيب اللي موجودة، أنا عندي هنا نوعين في الزايلم والفلايم. هنا the tubes that are responsible for moving water and nutrients up to plant. up تبقى على طول مين؟ زايلم. اوكي. طيب نمبر 8 stomata، عارفينها طبعا، التايني opening، الفتحات الصغيرة اللي بسميها stomata are present يعني توجد.
present موجودة. on plant موجودة فين؟ to allow air to pass through it موجودة على root ولا stem ولا leaves؟ لا leaves. Okay, this is the first page. Again here question number 9. أنا لسه برضه في اللي تشوز مكمل معاكم. إيه dots can make their own food. مين اللي بيقدر يصنع الفود بتاعه بنفسه؟ يا ترى plant only ولا animal only ولا human only؟ على طول طبعا plant. عشان كده أنا في الكونسبت التاني بقول على البلانت دي حاجة اسمها إيه؟ producers. بقول عليها إيه؟ producers. why لو جت حتى في سؤال give reason because they can make their own food by themselves. number 10. لو مركزين dots plants has climb stem. يا ترى potato ولا tomato ولا grapes ولا ايه؟ vine. طبعا مين؟ grapes. والله احنا كنا بنقول عليه vine. انا عندي الستيم ده متقسم لكام نوع؟ 5 types. في منه والwood stem من فاكر، والتاني كان اسمه upright stem، والتالت كان اسمه climb stem. and after then tuber، ومين كمان runners. كل دول types of stem. الwood like shrubs، الupright زي stem flowers، الclimb اللي هو grapes أو الvine. هنا tuber زي البوتيتوز، runner like grass. These are types of stem محدش ينساهم. انما leaves لو احنا فاكرين قسمناها لكام؟ لتو types only. في small narrow and small زي الباين، وفي منها ايه؟ wide and larger. flat and wide. Okay or no? Okay. Number 11. The kind يعني نوع of a stem that extend بتمتد. معنى الكلمة دي تمتد. underground are called. الستم اللي بتنزل underground على طول بسميها climb. no tuber. زي مين tuber؟ زي البوتيتوز. so potatoes extend a stem. البطاطسية دي هي الستم بتاع الايه؟ بتاع النبات underground. after then here number 12. potato plant تاني بيرجعها لي تاني tuber stem not upright not climb not runners. سهل ولا صعب شوية عليكم؟ صح. Okay here the green color of plant leaves. الجرين color كلنا شايفين النباتات لونها أخضر. ليه؟ عشان فيها مادة، فيها صبغة معينة. presence of معناها وجود. يا ترى مين اللي موجود في النبات بيديله اللون الأخضر؟ give plant green color. زيلم؟ لا up طبعا. فلايم؟ لا طبعا down. chlorophyll. so the green color of plant leaves due to presence of chlorophyll. food materials are transported. المواد الغذائية transported. أنا قلت transported بتتنقل from leaves. مين اللي بياخد من leaves to parts of the plant؟ على طول مين بقى؟ flying. no زيلم up. flying down from leaves to other parts. أنا عارف ده اسمه إيه؟ plant transport system. جهاز النقل في النبات. لأن أنا عندي زيه بالظبط في الإنسان. الزيلم ده زي مين؟ زي الارتريز والإيه؟ والفينز، يعني الشرايين والأوردة. النبات كمان عنده مين؟ xylem and phloem. number 15. the system in human that moves the blood. moves اللي بيحرك الدم in human body is called what? digestive? no. respiratory? no. circulatory system. الcirculatory system أنا عارف هو بيكون من جزئين. حاجة اسمها إيه وحاجة اسمها إيه؟ heart وحاجة تانية اسمها blood vessels. لما خدت blood vessels دي أنا أصلا قسمتها لإيه؟ blood vessels arteries and veins. الشرايين والأوردة. الشرايين دي أصلا الارتريز carry blood from heart، بس البلاد اللي فيه أكسجين gas. إنما الفينز low in nutrients low in oxygen، ويبقى فيه كمان carbon dioxide إيه؟ gas. they return it back to the heart. بترجعه تاني للهارت. طيب number 16 here. the reproductive parts of many plants. reproductive parts of many plants are called.
reproductive part of many plants يعني أعضاء التكاثر في النبات بسميها إيه؟ الفينز ولا roots ولا leaves ولا flowers؟ أنا قلت الفلاور reproductive part of the plant. reproductive part of the plant. Number 17 the movement of seeds from one place to another. حركة السيدز من one place to another على طول is called germination الإنبات ولا dispersal ولا reproduction ولا growth. seed dispersal. seed dispersal. أنا عندي seed dispersal ممكن يكون بالإيه؟ بالwater ممكن يكون بالwind ممكن يكون بالstool of animals. اوكي ممكن يكون بالايه بالانيمال فير بالانيمال ايه فير. اوكي لو خدت بالووتر زي مين الكوكونات. طب لو خدت بالويند زي الميبل والدندلاين. طب لو خدت بالستول زي التوميتوز اند ابل. طب لو خدت بالايه انيمال فير زي ايه this is burdock seed. burdock ايه seed and this tomato seed and this maple seed and this coconut seed. coconut by water maple seed by wind. هي ومين والدندلاين seed by wind. طب البردك seed by ايه animal fear or human clothes. human clothes. اوكي يبقى دي number 5. يبقى هنا بقول تاني the movement of seed from one place to another called seed dispersal. seed dispersal. اوكي هنا حبايبي باقي اسئله اللي تشوز. هناخد مثلا نمبر 18 the primary source of energy for all living organisms. مصدر الطاقه على طول مين sun. مش نقدرش ننساها طبعا. any food chain start with اي food chain لازم بتبدا بمين insects ولا plants ولا fungi ولا bacteria. طبعا plants علشان البلانتس ديت بقول عليه ايه producers. وبعدين بعد البروديوسرز في مين الكونسيومرز وبعد الكونسيومرز في الديكمبوزرز. بس هنا انا بقول الكونسيومرز ديت انا بقسمها لكام نوع 3 مين برايمري كونسيومر سكندري كونسيومر تيرشري كونسيومر. يعني مستهلك اولي وثاني وايه مستهلك ثالثي. any food chain start with producer or plants. number 20 آخر سؤال في التشوز هنا human is a living organism producer consumer or decomposer or predator. طبعا بيكون ايه consumer. حتى لو جت في سؤال give reason because human cannot make their own food. cannot make their own food مش بيقدر يصنع الغذاء بتاعه بنفسه. اوكي السؤال التاني write scientific term. انا بكتب المصطلح العلمي لما انا بقول مثلا a gas taken يعني النبات بياخده from the air بيتاخد من الهواء by leaves that help a plant to make food. مين الجاز اللي بياخده النبات carbon dioxide gas. a process by which a plant can make its own food. no a process يبقى على طول مين photosynthesis process. طيب vessel in plant vessels معناها أوعية in plant through which water and nutrients move up. no صح زيلم. اوكي excellent. طب down يبقى مين flowing. pores يعني فتحات صغيرة الثقوب الصغيرة on the surface of leaves allow gases to move. stomata. طيب a part of plant that fixes in the soil. مين اللي بيثبت النبات في التربة root. بس خلي بالكم في حاجة كمان اسمها root hairs. root hairs دي بتعمل ايه root hairs fix a plant in the soil بس لا increase amount of absorption of water and nutrients. increase amount of absorption بتزود مساحة الامتصاص. وبتعمل حاجة تانية كمان جميلة جدا بتخلي الايه الووتر والنيوترينتس passes from soil to root. root. نرجع بعد كده number 6 it is found in plant leaves. حاجة موجودة في البلانت leaves and give its green color chlorophyll. اسمه ايه تاني chlorophyll اللي بتدي النبات اللون الأخضر وكمان absorb sunlight تمتص الطاقة الضوئية بسميها chlorophyll. tubes in plant أنابيب برضو موجودة that transport food material from leaves to other parts of the plant. هنا يبقى مين على طول flying. ماشي
Number 8 a type of sugar نوع من الشجر produced by plant اسمه ايه؟ glucose sugar. Number 9 here في scientific term the human body system is responsible for transportation of blood. السيستم اللي مسؤول عن transportation of the blood يبقى على طول اسمه ايه؟ circulatory system. Part of the plant are responsible for reproduction التكاثر. مين اللي مسؤول عن التكاثر في النبات؟ flower. The process of producing new plant the process of producing العملية اللي بيتم فيها إنتاج نبات جديد اسمها reproduction. Again reproduction يعني reproduction التكاثر. A type of living organisms number 12 a type of living organisms that can produce its own food نوع من الكائنات الحية بتصنع غذائها بنفسها. produce شايفين الكلمة دي؟ يبقى على طول مين؟ producers. تمام producers ده بسميه ايه كمان مرة؟ producers or green plants animal that eaten by another animal اللي بيتاكل بقى بسميه prey ولا predator؟ prey eaten by another animal اللي بيتاكل بسميه prey يعني فريسة. They are organisms that cannot make their own food and eat other animals يبقى على طول مين؟ consumers مش بتقدر بتستهلك بس خالص غذاء الكائنات التانية. The organisms break down dead organisms اللي بتحلل بقى اسمها decomposers الكائنات الايه؟ المحللة. خلاص. السؤال اللي بعد كده give reason. لما يجيب لنا مثلا هنا give reason أسئلة give reason مهمة بيجي لنا سؤال في الامتحان على الأقل. root have important role in photosynthesis process. طب أنا أحله إزاي give reason ده؟ ماشي أفكر الأول في السؤال كويس قوي. لو قعدت أحفظ الأسئلة هيبقى صعب عليا وأحاول إن أنا أعبر أنا بأسلوبي على الأسئلة اللي موجودة وأحلها إزاي. فمثلا roots have important role in photosynthesis process. ليه الروت مهمة جدا في الفوتوسينث بروسيس؟ أعرف هي مهمة ليه؟ هي بتعمل إيه؟ معناها كده it absorb water and nutrients from the soil. هكتب كلمة because it absorbs water and nutrients from the soil. بتمتص الووتر والنيوترينتس from soil. it absorb water nutrients from soil. تمام. طيب number 2 سؤال تاني give reason. photosynthesis process is important for plant to survive. ليه مهمة للنبات؟ because through which يعني من خلالها ماشي plant can make plant can make its food بيقدر يصنع الغذاء بتاعه بنفسه. خلاص. طب number 3 the presence أنا قلت presence معناها وجود. the presence of stomata on the surface of plant leaves ليه هي موجودة؟ to absorb no أو to allow بلاش absorb allow air enter or leave يعني بيدخل أو يخرج الإيه؟ or leave the plant leaves. ممكن من خلالها الهواء اللي فيه كربون دايوكسيد جاز ماشي والأكسجين جاز ده بيوصل لورقة الشجر وده بيخرج من ورقة الايه؟ الشجر. يبقى اقول على طول to allow air enter or leave the leaves of plant. ان هو يدخل او يغادر مين او يخرج من مين؟ من الليفز. xylem vessels are important for the plant. الزايلم بيعمل ايه؟ على طول هو اقول because it transport كأني باخد الوظيفة بتاعت كل واحدة فيهم. transport water and nutrients up to leaves. up to ايه؟ leaves بياخدهم من الروت up to leaves. the flowers are important part for the plant. ليه الفلاورز دي مهمة جدا؟ because
they help plant to reproduce. Help plant to reproduce. Help plant to reproduce. Help plant to reproduce. طب لو خدت الكونسيومر depend on producer. depend on بتعتمد على ليه الكونسيومر الكائنات المستهلكة depend on producers to get their food because they cannot make their own food. هي مش بتقدر تصنع غذائها فبتعتمد على مين؟ على البروديوسرز. soil fertility depend on decomposers. ليه خصوبة التربة؟ soil fertility يعني خصوبة التربة الخصبة دي بتعتمد على الديكمبوزرز. ليه؟ because they return عشان هي بتعيد nutrients back to the soil. It return nutrients back to the soil. It return nutrients back to the soil. تاني كده لما بقول تاني soil fertility depends on decomposers because they return nutrients back to the soil. بيبي دلوقتي السؤال اللي بعد كده what happen if. ممكن يجيني سؤال what happen في الامتحان برضو افكر علشان ما احسش ان هو صعب عليا. what happen يعني ماذا يحدث. ماشي ماذا يحدث لو قال لي مثلا plant have no stem. اشوف هو الستم بيعمل ايه. لو البلانت ده ما عندوش ستم لو ما فيش ستم في البلانت يبقى على طول ايه. اشوف هو support plant يبقى plant not be supported. يبقى plant not be ايه supported not be supported. دي اجابة. ماشي انا مش حافظ انا بفكر وبقول بس انا عارف الستم بيعمل ايه. طب وايه كمان ما انا ممكن اقول الووتر and nutrients not reach leaves. not reach leaves يعني مش هتوصل للورق بتاع الشجر عشان يعمل photosynthesis process. يبقى دي طريقة للإجابة. يبقى plant not be supported and water ممكن أقول كمان and nutrients not reaches to leaves. not reach to leaves. طب البلانت have not roots يبقى أشوف الروت يبقى not fixed in the soil مش هيتثبت في الأرض. not fixed in the soil. okay and no absorption of water and nutrients. no absorption of water and nutrients. طب لما أسأل سؤال ثالث we remove the flower of the plant. لو أنا شلت الفلاور of the plant cannot reproduce. plant cannot reproduce or forming seeds or forming يعني مش هيكون ولا flowers ولا fruit ولا seeds ولا fruit ولا ايه ولا seed. دي fruit or seeds. طيب all type of decomposers are absent. لو كل الديكمبوزرز دي absent يعني absent مش موجودة خلاص from the ecosystem يبقى dead bodies of living organisms not decomposed مش هتتحلل and still هتفضل موجودة في الطبيعة. there is no sunlight reaches to the earth's surface. طب لو ما فيش sunlight I can say plant cannot make their own food. so I can say there is no life no plant to make their food. no food on the earth for plants or animals. so I can say there is no life on earth. there is no life on earth. Humans don't have circulatory system. يبقى ايه لو ما فيش circulatory system oxygen they don't have oxygen nutrients not transported يعني مش هتتنقل not transported to other human parts مش هتتنقل لكل أجزاء الجسم. okay no oxygen or nutrients passes through the body.
ممكن يجيني سؤال correct أو match. هنا correct مثلا بيقول respiration process help a plant to make its own food. respiration برضو ولا photosynthesis process. طب هنا plant leaves absorb water and nutrients. plant leaves اللي absorb ولا plant roots طبعا هي اللي absorb. طب هنا number 3 stomata allow water ولا air to move into and out the plant. طب الفوليوم hair tubes carry water nutrients from roots to the leaves. لا طبعا مين؟ الزايلم. طب لما ياخد sunlight is not basic need. لا مش sunlight ده مين؟ ممكن اقول soil. roots is reproductive organ. لا طبعا مش root ده مين؟ flowers. okay are reproductive organ in the plant. okay دي اهم الاسئله اللي موجوده علينا في المنهج. توفيق ان شاء الله للجميع.